program ya Cruise 5 lero tikucheza ndi Mark Katsonga Phiri amene ndi mkulu wa Agma Holdings komanso ndi phungu wa nyumba ya malamulo ku Neno South. Achitapo ndale nthawi yayitali ngati kuti ndi phungu pano ndiye kuti mundale mwalimo komanso achitaso business nthawi yayitali. Koma sitikudziwa kuti kodi business kwenikweni inayambira pati. Inde mwakula mu moyo wa business kumaona amayi aphika mowa kumagulitsa kumadziwa machenji kuti amakhala chonchi, ayi mabotolo amayesa chonchi, komanso abamboso kwa kuchitaso yawo ya bala. Koma nokuti ineyo mufike ponena kuti I think ineyo nanenso ndikhoza kuchita nawo izi. Zinayamba bwanji? Zina amati ndi zoyamwira. Zoyamwira. Ndiye kantima ka business iko kana lidi mutu mwangamo. Yes. Ngakhale lili kusukulu. Mapika zitumbuwa. Kumakagulitsa. Kwa basi. Mwana wa sukulu? Ndikukuzani. Kumagulitsa kwa ana sukulu anzanu? Kwambiri kwache. Timakagulitsa kwa ana anzanga sukulu. So pano business yeni yoti ndiyambe apa formo yochita register. Ndina ayambe yogulitsa ma produce. Ndizimeza ndikukwesa mavuto ku polisi kuja. Chifukwa kuti ntchito ya polisi ili ngati. Murapera ku CID. Ku CID. Na aituka advantage kuti ndiri mu civilian ndikozo machita anthu sazindidziwa. Kumachita ka business ukachita ntchito. Ka business. Ngomapita ntchito. Weekend ili yonse mapezeka ndiri kumudzi. Kugula manachesi, kugula ma Irish potatoes, kudzapigulitsa mama wa mande sinapita ku ntchito. Basi. Imwe I think madziwa. Mnachita ka amaya kwanu anapita kunsika by 5 o'clock malonda makhala yambika. Mwina ukakhala chilimwe chija pamene dzole matuka nsanga mwina by 4 o'clock. Zose zaenda zatha. Anthu amalawirira mama. Koma kuna 6 o'clock ndiye business yambika. Ndapigulitsa zonse by 6 o'clock ndikubwerera ku nyumba ukasamba. Half 7 ndi office bwana wamkulu wafika. Wadzuka kale. Wakulitsa manaje. Mafaira andu. Akafika mabwana hata sergeant ile tijani kuli wafika kana ndafika kale kale akuzwa mundu wafuvya ndiye tsoka ndiro ndimulena mwachidule business je kuyenda kusonchito kuyenda ndapita kumudzi kukatenga mbatata this time mmene mafika Blantyre itadzaza ndi mbatata zochokera kunchewa ndiye zinandivuta kuita mahotela mosaka unjika anthu akunchewa cheaper than me zipaka bwanji nakabwereka wa house kukazisunga natenga zambiri zina za anthu eni ache ndi anthu ajana tiye tipite limodzi mukakagulitsa mukatipatsa ndalama zathu. Unfortunately malonda anavuta mbatata mkayamba kuonongeka ndesima chedo atu mbatata ndi anthu ajana mkuchita panic chifukwa inabwera Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Friday awadzapita ku office CID. Munthu wanu watitengera mbatata zathu kutilipira ndana mene ndana Katsonga kuno sitilo la business how imene kuna discipline kuno sitilo la business kamuzo ze disciplinarian mayo sizimateka sizimaloledwa mwapitiranji kuti civil servant imwe azikhala pa business mwapitiranji ku office thaizi kalero timamuda kuti akutatire sanje panga mabasa. But now it makes sense. It makes a lot of sense. A lot of things have collapsed before and civil servant are busy nima business. Komanso ijama ti conflict of interest ku office iko ukupanga zokhudzana ndi za printing iweso uli ndi ka business zo ka printing iso conflict of interest. Basi kumango chotsatu izi ati zadzanja ili zikubira dzanja lida ine nadzangoona aosi idea kunditana kwafika mu office mubwana ndikupeza anthu ambarada achati ine dzidzi apa ndiye asokonekera apa ndiye alakwa akuti anthu angwadziwa ndirayi ndikwadziwa andi quick thinking famba nali zinthu ziwiri pamene ndikane kapena ndivomere ndikakana ndidzichite implicate ndekuti I have to have a story kuti chachitika ndiyani ndikavomera ndichita chilungamo chimaombola nene ndiye ndikwadziwa bwanji ndatantha amenewa napita kumudzi kwatenga mbatata zimene ndimagulitsa ndiyewa ndipatsa mbatata pa ngongole anatitipita limodzi kuti tikatenge ndalama zathu nkona ali apapa koma titafika kuno malonda ambatata avuta akunena zoona marisiti uli nawo andine za formality nambira kale
chilichonse ndimachita formalize ndinapatsa onse amene tima delivery note tosunyiza kuti ndatenga mbatata zawo ndikakagulitsa nditani ndalipira munalembetsa alese kusaini ndilole bwana ndikatenga tamanga unyumba katenga silipu kanga kuyangana pezo simene ziformalized okay chabwino mwazimva ari makosana kumananga ndaramo zathuzo bwanja kumanonga business transaction ife tiona metinga kuthandizireni kuti akulipireni mukagulitsa mbatatazo otherwise takuvani pitani anthu achanapita yatsala yaino yatsala yaine mutoti awangakhala wapita apa pakhala koma ndi awa sitinatane khala no civil disciplinary ukuchita business hayi bwana nanga si kuvuta kwa ndrama malamulo a polisi sumadziwa chabwino pita tapita mama wake neta ni ali you are taking advantage because of civilian from tomorrow back to uniform my ndikakulisa bwanje mbatata ndiri punishment yako kalaiti suvula so uniform wewe ibere bayu suvula so tizikuona uya suvula uniform imeneyo chifukwa umachita abuse privilege yo sakhamu uniform menemu deja mu December 1974 ndikudzoti 75 ndikumaliza 4 years ija ndikuti malemera atu uniform ija umanjoya nayo masangalalo ukakuti wangu tuko police training school kuja ndiye ukunjanja anotaona muja wa police police anthu mabwelera wa police koma muzapeza kuti 1 year plus umanjanja mu civilian nkupeza kuti wabwerera uniform chipakhala chipsinjo chipsinjo chikulu mandiremera chinthu ichi that made me to make a decision sindipitiriza sindingabakhale chonchi wangotsala miyezi yochepa sindipitiriza uniform imalemera imalemera zija zoti azanga zidifusa kuli message unali usiku anakuchotsa nini that's another blow uniform unaiwala unasiya zosiya ipo ma discipline yake yes ma discipline usaje unaponya ukobwerere basi ati sungatele ne nthawi imeneyo malamulo mbwe malamulo mbirimbiri ndiye ndati izi ndingosiya ndiye kemme exactly on the 8th na pereka notice kuti sindotani I'm not renewing my contract ndiyo visa nthawi zinamati wamwengwa mwayi nthawi imeneyo ndisanachokeretu napita kwa Bobo Komaki Bobo Komaki anali general manager wa Southern Bottlers atandiona bwanji nambuka appointment straight nangaseo wina mapolisi umakhanda access pafupi paliponse Fika, Mr. Katsonga, which Katsonga is this? That Chester Katsonga. Son of Mr. Chester Katsonga. My first black customer when I came to Nyasaland from Rhodesia. Yes. Nabani customer ngo chikuda weyamba. What do you want me to do for you? Ndatonda bwera uzafisa chito. Aliwe policeman ndando oversee. Oversee why ndabasi? I want to go to the business world. Zambara simuna nini Zambara simuna nini zimezo ndazisiya nokwa nanga si mmena nanda ndibwezero uniform ndi business yomwe ije namwerera kodi inasokonekera nanga Zambara ziretera kwa zose zamalala zose zinatani zija za mbarata ije inaonongeka ndisakunamizeni ene achaja analuza ineso natani a bad date naluza ina bad date and I had no choice but to go back I did not to go back to it ndavala uniform basi noloyo panchito timasiku langa tatsarati ndimalizitse ndione kuti kwina kundichita ndizilowera nokuti ndiyo ndo wakusobo tsopano kuamba uchito kusobo ndimutalongosola kwa bwana ujali what type of job do you want salesman just salesman basi chino ndisachizo salesman chifo uncle anga wamadisungawo anali salesman wa Vix amakulisa Vix ujayimo bakaba mphuno pauda ujomba amakulisa ndiyo ndiye amataka bwere chitumba cha ndrama nthawi imene tikuiza more coins than my paper chifano ma 2 shillings tuna ma shilling na matiki kuna machani ma florin chokolo zose ndiye akubwera ndi chitumba zima coins zimene ndamukhala muziwerenga inoona muziwerenga zimene zanitenga nonti kuna ndapita nuko nangu asinofuna so ina ndifuna yo salesman ndiye anamwe
manager wao Mr. Nkonjera. Yeah. Nkonjera anabwera. This is son of my friend. He wants a job. Give him any job he wants. Sana mwizi soto yo salesman. Ayi. Chifua yo salesman yanga mtu bwana wankulu wambiri. Imampe pugira. Ni give him any job. Imena anga nene. Oh yes, yes sir. Ati ene Mr. Katsonga. Pita ku office kwa office no manager. Mufuna nchito yanje right ndifuna tu nje. Salesman. Yo salesman. Ayo salesman bandala. Nimendo kuifuna yini. Oh. Chabu ino. Mafomu ndia. Chitando complete. Zachita complete mafomu achanja. Kupolisi muzacho kalita ndikumaliza pa 8. And 8 yonani kati mwa mulungu. And bas. Siba napite masiku. Ndapisa kalata ya mwira. Zambi nchito chanchani. Salale mwakati. Sina chuleza masala ya polisi. Mwina mutu tumuka. Koma my salary jumped 3-fold. From nchito mene magwira ku police. Mene magwira police. Within a week. Ukukusia nchito. Ukukalowa nchito yina yota kutonolera ni chitumba. Ukuzani within a week my salary trebled. Ndrama zake mwina adzidziwa. Inde. Amalawi kuti zinali choncho. Ziko limina sina lisamale. Economically. Yeah. Kwa cha ikuti tango yamba 71 yomwe. Yes. Ukundi maneno tumati mashiri mashiri matubobo zimene zinaliza nthawi yankulanga independence na ndiri tiri kusukulu kumanene mene mamba ntchito 71 iyo Malawi kwa chaku yamba kumene tango yamba kumene ndiye ndi malanga 18 kwacha inali ndama mbiri timene kwa basi chifukwa ndi wantambala nthawi imeneyo wantambala munthu mapanga zambiri magula sikono munaso ziwiri ndi wantambala mazira ndi magula awiri ndi wantambala before this nasinthe mazira yakale the smallest unit inali comedy 1 penny ndi magula mazira awiri ndi 1 penny titasintha ndi magula zira limodzi wantambala yes ndipo ukapita ndi 2 kwacha kunsika ukagula zinthu zonse zofunika at least for the week 2 kwacha ineni ndi 18 kwacha ija inaenda mambiri nditu ndimatenga 10 kwacha ndimakasunga post office 10 kwacha yajani kusunga basi saving za savings naziyambira kale ndikuuza niso phunziro limene andipatsa bambo anga ine ndili ku sukulu anandipatsa 3 pillars of building a business tisafike nomene kukaye komano ndinene kuti tilemera lero yezo kanga ndikuphunzitsani tilemera mukamva advice yanga mukadzata kuti singachita litaya ku zodiac ku hayi sizikakuvutani mukaenda bali ndikatenga 10 kwacha ukasunga post office ndimatenga 5 kwacha ndikupita nayo kunsika nkagula zinthu zonse za month for the whole month zonse za non-perishables zosaonongeka masopo chimanga ndimakatenga ufa kumudzi inali more economic that way koma mpunga zonse zimene kugulagula condensed ndimagula condensed milk 18 tambala chitini masikono kachimafika mwina ma 500-600 if not more condensed milk timagula 18 kwacha bread pamakhala bread wafupi wang'ono small bread ndi wamkulu anali 18 tambala wang'ono anali 9 tambala ndiye ndimatenga 5 kwacha ukagula zonse zosaonongeka kudzasiya potero nkutenga 3 kwacha kusunga pathumba pakakona potero kunyumba kutino za ma bread izi kakasa makonda wa fresh cha tizimene zigula ndiye mwina zimatheka kuti pomakwana ma 20 mucha tindrama tijatata kupita ku post office watenga 1 kwacha ndamaningana ndi zimene zatha zija mwina 2 kwacha kuti ndichite bridge up to 27 koma ineje yakhala komwe imene jeno ikhala kumweko ma savings amene ndo amene muphunzitsira phanga ndazilongo wanga ndimakwanitsa kuphanga wamkulu amene anaponana ndine ali ku Sochi Hill Secondary School ndimamulipirira 7 kwacha pa iye sukulu yomwe kamulipira masauza angati masiku ano koma nthawi imene mamulipira 7 kwacha for the whole year ndiye machokera savings kuti ndiye at the end of the day napezeka kuti I managed to sustain myself ku police canteen masiku ano zina 5 koma panali shop imo
inali shop imodzi imene ka well stocked. Yes. Ndiyo pesa service yanga yonse ya police nali ntawo. Ndiye shop inali kulimba. Pamene so nali inali so kuseri ku nyumba yanga. Yeah. Koma sina lomwe kugula chinthu one day. Oh. Zimadula. Oh. Ngasena za ngongole. Awapezi kenda mandra minus. Oh amara amakakongola kuja mu police kantini muja ngongole akulembo zisaino ali sala page yake ine nalibe page simuna kalembetseko yayi I believe in saving kuja zimene ulinazo nthawi zinazo nkusuma osati kujera zikabwera kwangu ziponya spending money you don't have. That's one discipline I have managed to maintain mpaka na lero. Ndiye ndi 18 kwacha imakwanira ndithu and I sustained nimadzisunga bwino. Ndiye ndachokana ku polisi ndamachito Southern Bottlers nina yamba training was it 2 or 3 weeks ta training imeneyo ndipatsa track ndiye timazungulira magulitsa makokola aja mafanta chani kenaka ndiye akunditumiza ku Chikwawa. Nditapita Chikwawa kuja udzudzu chani nakadwala kwambiri. Koma ndiri kukokola kumwe kuja feeling yoti ndibwerere ku school ku college inandipeza. Pamene wamufuna dzoli. Risk ina imene inalipo ndi moyo wakale nali yoti life imakupatsa ma opportunities ambiri. Ngakhale uli school suna chito pita nayo patali. Yes. Ndipo ena amangolekezera kandi pa diploma pomwepo basi kufera po ayi mpaka na bwana mpaka ndani mwanzo kuti osadabweso school foma tukaona value yo ndipita ku school ndikhala kale nyumba ya boma kali munthu andipatsa kale office ndikukuza umakhana contented koma no ine munafika poti ndibwerera school uyenda zikuyenda ndiko koma no school sinafike pamene kusira secondary school I made a mistake koma ndibwerera school koma no imene maifuna ine nanga sindachita develop interest yambiri za marketing. Yes. Ndiye nafuna za marketing. And at that stage papo ulasa kupisa za marketing za engineering ndizina zote koma pure marketing was not there. Ndiye nachita apply nachitanga ku England nachita apply ku school ku South Africa ku Zimbabwe kose kuja anandi tumiza all the information koma ndipeza kuna kuja zimadula kumene ndapeza kuti ndinakakwanitsa kunali ku Zimbabwe imene inali yoti mukadzilikira nokha ndikadzilikira ndekha nakasema gwira ku kachito I made enough savings ngati ma savings chifukwa choti kuja salesman umakaso ndi commission ndiye ndipapanga commission yonseyo kumatani saving kacha yomwe ichi munthu holandira okay kuboma malandira 18 kwacha month komano ndi ma increment ndi CID ija nadzafika pa 24 ndiye nitakayamba kukokola salary yanga anayika pa 56 kwacha yoyambira imene from 18 from 18 kwacha kota matitachita almost treble. Yes. Ndiye chimene chimandi chinanditukula kwambiri ni ma commission chifukwa amatiwerengera ma commission ndiye mapeza kwambiri mapeza poso zambiri mpaka na 200 kwa uzoti kasala changu osakagwira kugwira ko simakagwira kumene mwango jano zimene mapeza kati tunu nganda chamwa cha 100 chakuti commission ndiye uta nabwera pambuyo pang'ono kumafika 200 chakuti ndiye ndamuzija matani ndi masunga chifano ndimo wasukulu nachita develop ndapita ku industry kukokolako kuti you can do better ngati mwana mabwana general sales manager atu a personnel aja ni pano ndito akuendera pa galimoti zimenyana ine kuti pano ndikire kuti ndzingokwera pang'ono kudzafika kumene afika anthu opanda ka degree or at least ka diploma ulendo watu walero programu ya Cruise 5 a Mark Katsonga Phiri nyimbo number 4 tatipatsani ota ndiyimbirani iliyonse ya Don Williams nyimbo ina yonse ya Don Williams kukonda kwa mulendo watu programu lero ya Cruise 5 a Mark Katsonga Phiri unapita ku Zimbabwe tsopano kusukulu kuli mukachite maphunziro zimene kumene kwa zinthu zinakaenda myaka pena munakomanaso ndi magobo ena kumeneko nayamba bwino koma nakomana ndi magobo tatiuzani sukulu ili nkati kanji bwana ndinapita kumene kuchosa chita formalize zina ndinapita pa tourist visa tourist visit
simene simafuna maformality zake kwapeza kandayamba sukulu ndiye itachita expire imakhala ya 30 or 60 days if not 90 days. I can't remember namba kuitanidwa munthu ndiri kusukulu sukulu sotamba ukoma akuitana ku immigration amadero akuti iwe uchina kuti nachita expire namba sukulu bwanje usichita maformalities namba undiganizira tsopano kuti ndine freedom fighter nthawi imene ichabe tunanga 76 yes 75 76 nguri nkhondo ku Zimbabwe papiki ali iweyo walowa bwanji unabwera kudzachi ndiyo peza ma recruitment aujira makhala osiyana ma intelligence anje matana nchirewa anandita suspect zimenezo ubwerere basi mwamwayi ndi mwatsoka ma flights atani adula chifukwa cha nkhondo yomwe zikuna option kwambiri fo kuti noiti papiki Mozambique mucha ndiye flight ya Malawi yopita ku Zimbabwe ndi Rhodesia Airways semabwera anadula normal flights ikakhala train ndiye inasiyaso kalekale mabasi ndiye anasiya kalekale ndipo bino kana ngati nali katitsoka koma sona ni moyo wanga kuti ine ndimafuna ndibwerere nakabwerera popeza ndienda bwanji ndiye ni maira ndidwa muna maphunziro akoma akuitana ku office ku office akufuna ku immigration ayi kana ndi kanthawi kovuta at the end of the day anthu ajala radziwa kuti munthu uyu analemba kuno so umala kuno ngati mufuna kuthamangitsa ndi zanu zimenezo mulipirira kuno connection ya between Rhodesia ndi Malawi inatha kalekale ife sitingantani sitingamulipirira anapita kwa bambo anga anapita kwa ankulu anga onse amene anandikana ala ameneyo ngati mukunchita deport izono ndi zanu muone amene mungachitire iyo they were reluctant kuti asakaze ndalama kuti ndiyende for connection imene natsala ndiyopita ku South Africa kubwera ku Malawi and it was costly ticket imene napitira ku South Africa inali ya 36 kwacha imene napitira ku Zimbabwe not South Africa inali 36 kwacha nthawi imene so you can imagine nagula ticket ya 36 koma kuti ndibwerere kukafika ku South Africa kupita ku Malawi zinakakhala ndi chakuti munthu ativuta kusamutsa apa mpovuta ndiye anangoti chabwino sukulu usiye upite ku mafamu ukagwire ntchito kumeneko tikupatsa chitupa chokhalira midzi mafamu osati ntawuniya amapangezi ndi akuzimbabwe akuzimbabwe tsopano amene aku immigration ndi anandipatsa kalata yopita home office kumene kuti ndikatengere chitupa chokatengera amene chokakhalira osakhala ntawuni ali muharare kosakhala ntawuni msozibere harare njale ndikukuuzani natacha bwino anandipatsa kalata ya immigration kupita home office anakandipatsa chani chitupa nachi koma sulodo khala ntawuni ulendo kumudzi tikupatsa chimene chitupa ukapeze ukagwire ntchito maplazi ukapeze ndalama zotutani udzipitira kwanu ku Malawi ndimudapita kuti kumasingo wakhala ku Harare tsopano Harareyo kuti ndokalika location ngati khalira ku Kawaleku ndiye ali Harare imene masiku ameneyo Harare next to Harare kunali Lusaka ndiye ndinapita ku Lusaka kuja kubera makhala ndi aujinanga ankwanga amunawo muzimbabwe mwe kumene ali Lusaka inali location ngati Kawaleku wamali Lusaka ayamali Lusaka ndiye good enough kuzimba kuli Malawi ambiri ani napanga kalema ubwenzi ndi Amalawi anzanga amene amagwira ntchito madera osiyana ineno ndati napita mavuto onse amadziwa kuti uyu akufuna mbweze koma pokhanga tuli matatalazi mayendedwe ndiye ndapita kukaonetsa kuja ndapita andipatsa ichi akuti ndipeze mwayo kapezera ntchito ku maplazi ndipeze ndalama zoti ndilipire ndege via South Africa nzibwerera ku Malawi tatseka ndi chaputala chimene icho ndata bwanja tosefe tukhalira zomwezi onse takumalawa mapatsa izi kuti akakhale kumidzi koma there is no policing sipakhala policing ndikukuze ndipene atere musadza kusakanisa ine tima of course timene kutoyamba tiwiri titatu cheu
ukagona muntu wako office kusukuru kuja kulowa class uja sakuzatira hai tuzi koma omwewo mpaka namaliza yanga 2.5 years and I got my advanced diploma in marketing management. Very powerful document mimi napeza kumene kuja ndikukuza and good enough time imeneyo kuti so flights ajatatani no asana yambi kumana ngasina nino tatani nditatakata chifukwa ndimaphunzira nkumakagwira after hours sukulu mamawa kumadzulo napeza ntchito yogulitsa zitolo ndiye kupasa ngokhala nkasalale ndithu temporary employment amatichita I would say panomuno mzora amatichita abuse chifukwa akaona ndi Malawi amadzoti sala udongira ntchito ntawuni timasala itatu timakhala tozizira ndi amwenyana atenga advantage ine ndeli ine mwana wa sukulu ngakhala kundipatsa ka half salary bora ine timalize sukulu yanga I can't employ somebody at this level ndile basic sino mamuna ali mapeo yake onse sinimpatsa ndrama iya koma ine it was a big blessing in disguise mwai wapadera ndiye munaloya ndituti ndalama in fact the rest of 2 years I was busy working koma pita sukulu mama sukulu tofuko kweruka by 1-2 ndiri ku shop kundi yapita ma shift fa mama ena paka ndifuna matseka very late comfortable life zamavuta ajenda tani taikala I'm more now a citizen of Rhodesia. Ndiye yai zimeje zinaenda mpaka na kumaliza sukulu yanga buno bwino and sine mina pamene ipo ya kuli Zimbabwe kuli reading culture ya mbiri kusiyana ndi kuno maswera mu library ndiye nachita expand this was the main certificate kuma natenga supplementary certificates in commerce main program ija kumapanga ngakhala mari kuli masanction ku Zimbabwe kuma UK zori kumeje kuli our kids and kids there is those normal training South Africa zinthu zimeje ku UK kupita South Africa re-exported to life was more than normal life was normal ka business komweko nimagula zinthu tinachita discover vile vachi tizindoma kagula kumagulisa zanga usukulu college komweko akandifunza kuti maitesa tukuyingalandi mwezi mabwera bwanja la ndinjira zanga singakuzeti koma ndikula abagulisa zibereza achipata satani sakuze wako so that assisted me to finish my school and at the end of the day namaliza school comfortably nkubwerera no Malawi and I was in very high demand when you were coming back because this advanced diploma in marketing sales and marketing management kuna libali sana inayo kuno it was a unique qualification I was in demand napanga ma interview import export ku press ku makonero amasiku amenewo ku River Brothers etc ndiye ndanga na usiaje ndizimene naphunzira zambiri za commerce za commercial nafuna kuti nditenge marketing yanga from production point of view nina sanko kwa River Brothers that's how you ended up with River Brothers ndikuoka kuti tiwala mfundo zitatu zimana kuza bavwanga zitatu isana na River Brothers mfundo zitatu zimene soza kuthandizana kuti mwina mufike digital anchor business yanga bambo wanga ali kulilongwe kuno nthawi imeneyo amanganawo to capital koma tiri pa school ndiso ndika ku secondary school ngati sakula kuitsa tabwera kuno ku holiday I was either going kwa Uncle Uzomba kwa Uncle Blantyre kwa bambo kuno kulilongwe ndiye nakumana ndaye achapanga tiri pa holiday and bambo atatibwera ndikuna panga na mwaino adzafuna business ili ni ma do's and don'ts ine business yanga yanameso ndinolemera ndi ndrama zambiri koma ine kulemera kwanga ndi sanamira zitatu zimene zimandisungira business yanga ukayamba business usamale banka wako kumene makusungitsa ndalama usamale supplier wako amene amakupatsa katundu kaya raw material usamale customer wako
mafuwa a business iliyonse ingakule ingachepe ndamenewa apo B ukangophonya kusamala fuwa limodzi sio wa business mpika wako wa business uguduka ndikukwatsi mwachitsanzo ndikalephera katenga katu ndikalephera kulipira ndalama ku bank ngongole yanga sandipatsa ngongole ndiyo ngati sakundipatsa ngongole sindikwanitsa kutenga makatundu kumakonero oti nzagulitse muno ndikalephera kukhala ndi katundu mpala mwanga muno ndiye kuti makasitoma sabwera kutha wa business nkuti so usasamale munthu mmodzi mwa anthu atatuwa usamale onse amene and I stuck to that and zandithandiza pano ndakhala ndikuchita business kwa kupita zaka 45 ndilibe vuto business ya fomu nayamba ndili wang'ono mene ndimakuza nichi yomakatenga nachita register imenechi ndimayitchula kuti zakumunda supplies registered mpaka ndinayigulitsa kumanika kumapita kwake business imeneyo chifukwa ndinafika pogula mpaka na zigayo zogaya zakudya za marefugees time marefugees aku Mozambique aja atadzaza Malawi ndi amanika family ndikugula izi ndikuchita izi ndikugula chimanga amanika bwanji tikuti kugule business yako for ndayala zigayo nkumagaya kumano capacity mafuta so I sold it to manika amanika mkuchita expand nkumagaya zakudya za marefugees kumapeleka refugee camps mose ndiye but from those humble beginnings zimene registered 1974 ndiye zipira zitatu izi zandilera ineyo kubanki osakhago ndi milandu ya ngalotenga ngongole bweza mwachilungamo pamene ukadzapempha ngongole sakuvuta ukachita utambwali akukaniza ndiye kuti at the end of the day soone ukalipira supplier wako supplier ukatsira katundu usankhumudwitsa ukankhumudwitsa sakupatsa katundu oti ukapatsa nawe chani customer wako sabwera chifukwa ulibe katundu oti untani azipezamo zinthu zimene akufuna anachita caution business ikha smooth nthawi zonse imakhala ndi mabambo pamene anthu ambiri amene oti angakhale ali ndi luso loti angachita business akapeza kuti zandisokonekera ku banki kuja ndikulephera kulipira odi yanga amayamba kunzemba banka uja ine sinditero ndimakakhala nawo pansi zandivuta for back position yanga ndifuna ndipangezi ndi onjezera nota overdraft yanga amandipatsa chifukwa ndakhala ndikuzipanga nthawi imene kwa nthawi yayitali abanga amandikhulupirira akandionjeza kaoti kaja ndikupita kumakonero amakonero andipatsa ndawuza kuti ndikupatsani hafu inayi ndikuona ndikutsogolo kuno then I go kubala kwanga ndiye kuti customer wanga ndamulera and indeed bala yawe inali ever full inali ku airport yakaleja kumene kuli ku airwing Bathi Road inali yodzaza azungosa amene amanga capital city amakamwa kumene anthu akuda onse amene amanga capital city amakaphera ludzi kumene koko kodi inuyo ndi Candlex pali kugwirizana kwanji pali ubale wanji kapena mukudziwana nayo kwanji Candlex ndiye ine amene anayamba Candlex kuyambira from a scratch kuyambira palibe chilichonse ndine pano ijayo panga makandulo imene ijayo tatiuzani Candlex komatu nthawi ino itichepera chifukwa Candlex inachokera ku manufacturing industries nthawi yamunge bweza pambuyo pang'ono wachidule ine mtima wa business kukhaza lunandikanilira kuona mpaka nalero ndi wa business ndamachita kuliva brothers ndamuchoka ku Zimbabwe nakwira ntchito yanga bwinobwino komano ndi life imene ndinachita develop umene kujako ndi ma savings anga with my saving culture nafika size yotsekula company inano sabani imene yosakalasa ya yosakalasa imene imeja ndatana naye ndiye natsekula yosoka zovala tera natsekula kwa goliyo kundirandi ndikuyamba umene kuja ndi tunaitenza machine ku Taiwan nkutsekula factory tunaitenza machine 15
nkupeza ngwayala mmene Machine muja 15 ndena ndizanga Exxon kankwatira mkulu wake wawe Patrick kankwatira muli naye muja mkulu wake amene aja ndana kumapeto koma oyambirira mbanja mwawo ndi anali ejiaini ndiye iye amakuchita press clothing taimeneyo kakumene kuzina sokonekera bwaji kunchotsa ntchito ndiye iwe tati iwe unapita ku England unakaphunzira za tailoring tiyambe mkuyamba nugwiro live brothers so what is all business izi sikuti zinali kuboma koka ngakhale mu makampani unalika discipline got if you are working here concentrate on your job you are a business ndiye nakwera ku chief brothers kuja 3.5 years komano ndili chaka chachiwiri ndimene mamba ka business yake zomwe zonse mbazija atu ajosadziwa iye koma watsoka ngwatsoka they came to know ndiye amachita process kuti uyuta akuchita business andichotse ntchito I voluntarily resigned koma kuchotsedwa ntchito ara munava uramba kale kugogoda kubwera kumene kulemba saka abatape so leba ndasiya ntchito yaduyo kuchita resign is made job easy for him for kuchita resign kuchotsa ntchito kwa ma human resource managers kumakhala kuvuta kuchotsa munthu ntchito koma akachita resign aba kuchita ile ndikudziwa kuti kuli business koma so muzidziwa ma business ochita uli pa ntchito amanyenga I had a company car, na mayuza company resources. I had my telephone, no so my contact, na mayuza za office. You use company resources. Abonedi sanami. Pole wamina anganami kuti sindiuza resource ili yonse. Ngata kugira ntchito. Beta bage zimakalo. Zimakalo. Nthawi imene yoyo. Yes, you take. Ugwitsa ntchito kuzako. Kuli busy kuchita ma telephone za business zako, kuchita zimene zijezo nkona kalero kuli discipline. Amati ayi. Nditachoka mpamene namva kuwawa kwa business kuti ababa china chilichonse chili payi ngati modo kale yake ngati mafuta ndi yake zonse zimene business was tough business was tough I managed it koma nomuvutikira and that business was solved at the end of the day there is this guy who has been haunting me mkulu ya Kennedy Sonda mbale wacho Sonda imwe ochuka kudale akulu akaye because the first born or some he was a good friend of mine anali bwana kuoni mutual ndiye amakhala kundifuna I think he saw some intelligence in me amakhala kundifuna kuti kuliwe business yako yisi ndi koma sungabwere kuzomachita part time sini mafuna ndiye ndonoliza Tina napita chira kaje ilipo ndiye ndakalowa kuli God mutual ngati sales representative for kulitsa insurance business yokanga nansi Exxon kuma things went continue to deteriorate ndikuuza ndiye mtima wino nangu ndifika kuti bwanje usagulitsa business ndiye ndinapita kwa Obreka Chingwe late ndina wankulu mu ndakula abasiku abere ni bandantini nkobederi ne kama tiki adakwisa chiro tiki na kubobo ndati ndifuna kulitsa company yanga zataniso ndaliya zandivuta ndakamba kaliso ntchito kodi miucho ndiye mungandiguleo mkabizi alo chimwene yanga anali PS kuboma achita retire he might be interested ndiye akula nawo ndibwereriti unandipatsa a week udatha mulungu ndapita kwaona akachimwe vomera ajalo no sorry akana kuti akachita retire ku Zimbabwe kwa akazawo ndiye sakwanitsa kugula ali kubwacho sangweka mpepala kapisa ko taita ngati yaka and just try I put it in the paper classified tailoring factory for sale napeza ma application 12 10 ayo ochokera kwa mwenye awiri ochokera kwa anthu akuda I got a shock of my life and how we free business kwamba kanisa kuti mwina ndikapesa atautomagira wanyane mwina ndika gold mine and indeed at the time it was a gold mine kwa kungo zimango uvura nthawi imene zimango uvura ina afe chifukwa chosowa capital ndiye so napita no kwa mauditors anga ndati ino ine ndifuna kugulitsa business zaformative nazi pakale kale although this business was small but it was being audited ni gram card company ndiye napita kwa gram card ufuna kugulitsa business yanga ufuna kugulitsa ufuna ndalama zingati sindikudziwa popeza value yeniyeni sindikuiona chifukwa ngasi ndai imene ngongole zili 12,000 masi to seja kwapatikiza 5,000 si solvency imene ni analotisire
ndi anayamba kuwapikisanitsa amwenye aja ndi anayipikisana ngongo kuje kampani ija mpaka na ndinayigulitsa 25,786 kwacha. Tsopano munthu uyu amene anagulayo pa follow up bid yake yonse amaika amount 786. Ine ndini makudabwa kuda mangoika ku 78 ina amangoikawo 10,000 15,000 koma ya 76 ndiye nafusa kuti uyu yangoika 786 ali ndilake namba ati imeneyo iziti mahindu ayasilamu ndi amakhulupirira kuti namba imene njamwayi and your bishop ni mwina amene awine nda ameneyo and at the end of the day anawina ndi itafika pa 25,786 excluding work in progress and raw materials. Titamaliza everything done ndi mmene zimakwanira 29,000 close to 30,000. Company yoti asset base 5,000 ngongole 12,000 kugulitsa nkubweza ngongole zonse kulipira anthu onse pamene madzazindikira kuti sinagulitsa the business chifukwa nthawi imeneyo nkutata bana ma foreigners kuchita ma small scale industry nkona amwenye osawafuna kugula and also amene condition yawo inali yoti so long your license can be transferred. And that was not possible. Yes. Chifukwa choti amwenye nikuti foreigners were not allowed to run certain classified business. Kamus was a great man. Yes. Amadziwa what this country needed. Nthawi imene sinthawi jana dzachotsa amwenye ma trading kumapanga compete ndi ma locals. So the government established list my business at this level reserved for Malawians. Obwera azibwera ndi business officer that was it. Osati wina akocha chimanga. That was the attraction of so tailoring, candle making, channel zezija amwenye sana kalwa. Ndiye ndiye paneno pana nkhani. Kuti ndigulitse it was a battle kwa ajili ya convince trade. Koma at the end of the day kani yanga anaimvetsetsa kuti it's a going entity mwenye is interested and drama zimene zinthandiza munthu wakuda kukamba business imene angakwanitse kuchita ndiye mulole ena agulitsa ino nani ngati malodzi athu titaendera trade kuja kapena for a month ndikumabwera almost every other week kugubira zinatheka ma process amene nadutsawo sinene fataiti chepera koma at the end of the day nagulitsa nthawi yomweyo mutu wazungulira maganizo business ambaso kutani abweraso kiwandani chabweraso chiwanda cha business ndichitekera ndipanga chani ndalama izi zabwera this time of course competition amwenye amene analika lima license so tailoring analipo competition was relatively high ndiye namba nofufuza kuti kodi what product can I make chifukwa ndimo wanga usona production not trading what product can I make one easy to make. Two, there is not much competition. At that time, there was only one Indian. I mean, something like sex kale, yobanga magandulu. And in a sideline, amanti la mona, muna mva mine yo. In a sideline, sula meka kontima. Tamina banga magandulu. Ngeze nsinga ziponya huko, kwa yamano chita su magandulu. To United Zima quotation ku Germany, ku UK, ku Italy, ku Japan. So ideal machine oti nakakwanitsa ndandama takana nagulitsa company nali ku Japan. I ended getting a machine for $4,500. Air freight inakuwa na about 500 chakuti. Anabwera pa ndege. Kwa machine takulu. Anachita landi kunoko 3,000 chakuti. The reason kwaja was stronger than the US dollar. Mkubadzala machine, mkuyamba business. Anonikati malodza. I made money like nobody's business. Again, chifukwa atayamba ma controls, import controls. Ndiri makandula amene mai muno. Imapanga ndi Candlex Limited. Candlex. Nthawi imeneyo kunali fuel crisis imene inasokoneza economy ngati chita covid pano ndiyeno ndiyeno pomena chako tidzingwe tizofunika zokhazoka ndiye makandulo zinali zinthu zoti ma traders titanazo nthawi ndi I penetrated that market big time and I grew like nobody's business. So zina la Candlex ilo inali kandulo
liliso ni history yake. Mwene waje mfano ti candle manufacturing company. Amene mapanga project proposal yanga aliya. Why are you confining yourself to candle? That kumaine I don't think I can even afford ya tailoring ndijandi kanika ija. Ndikakwanisa makandro mwayo kauka. I don't believe I'll be able to aliya. Ndena chochero zana ndati achamu niko kala Candlex. Tingo ika exclusion for it will not be anything. Ikadzina la company basi. Instantly this guy anavumeleza komano mwina wacha amangona ngati sizoenda kuchita James Kaliza Ngoma a good friend of mine he's still there project proposal tinaipitisa and nthawi imene yotu ndizikhala ndikunjemerera kamuzo kwambiri chifukwa zinthu zinali zadongosolo nkuti atachita setup dimati atachita setup sedomu atachita setup in the fund atachita setup in the bank atachita setup MDC ndio njira imene amaenda pa business area ili alliance inalimene the micro timapiza ting'ono demati ukafika pena pache sedo inakambira sedo mkuja kumena kongola kuti ndalama toyamba ka business kankakaja at that level mmene mafuna kukula koma ntadza pesa ma quotation nano tsopano business yayi kukula ndapeza kuti sedomu sari kwanitsa nenda bila kuinde fani ana yala buno bwino kuti ali sadzichita grow. That's why you see the Katsonga of this world. Ngaza masiku ano zimeoneka mtu wake imeneyo nkhani ina kwaja nthawi bwina imaliza mageza atende amaka Katsonga Phiri. A few things made for Candlex. Are you still in charge of Candlex? Candlex iliso nika history kuti nakupana mavuto titalandira the Second Republic matipate boma la Amuluzi anachita float kwacha kale kwacha was managed so now anachita float kwacha inasuntha within 6 months ngati sakulakwitsa kuchoka pa 4 kwacha to the dollar kukafika ku 45 to the dollar 10-fold within a very short period. And at that time time imeneyo kuti ndiri ngongole yamene amachita finance materials ya $600,000 kupeza ndi ngongole within a short time. It was 10 times. You can be choked. You'll be choked. 4 kwacha to the dollar they would mean 2.4 million. Koma this time around it went to 24 million. And it was raw material financing. Zogulira raw material osakhala machinery. Ambiri ayo anagulitsidwa kale. Ndiye it was life or death. It was either closing down or negotiating the supplier which luckily enough supplier anadziwa kuti ndiruza $600,000. The short of it we went into a negotiation where he bought 50% of the business. I owned it 100%. Ndiye anagula 50%. Anagula 50% isizina imene tupompa. Ili pachani nthawi ino jeni kwacha. Imango tsitserekabe. Inafika pano ma 100 chakuti. Ndiye mavuto aja anatenga kanthawi kuti ate. And in the interim this man kept financing. Inakasawa kuti nachira kale invest in company and he kept chewing my 50%. My shares aja. Kutsala 10%. So he took control of the business. Yes. I was, of course, I was hurt. Zinandi kudza. Koma muntu ine, I think I'm very patriotic. Nakondole chintu chimodzi. Makampani ambiri anatseka. Koma yanga sinatsekeka. Anthu amene anemba ntchito anapitirira kugwira ntchito. Nnaluza ndina as an individual. Kwa ine koma Malawi ibe anagena kwambiri kwachi chifukwa business Malawi business ilipo national development anthu akulembedwa ntchito mpaka na lero. Nthawi ina tidzachezeza ma business aku Malawi ndi chifukwa chimene salimba yayi chifukwa ma business aku Malawi ndiye salimba osaliso nenaso mozungulira salimba bali ma product ambiri akunja amene anthu abadwa akutsa ntchito mpaka na pano adakomba vasalini kumadzola akadada koma ku Malawi imanka history kudali basi yakuti kuti panali bala yakuti kunali yanu basi kunatuiche kuna amene ma private school imene nditaika imene yoyo ndiye ina amene mukamva ine ndiye zimene mukambazo idzakale subject yake tidzachita analyze ma business aku Malawi ndipo njira zoti ma business angachite survive zili mutu mwathu
Kodi mu Agma Holdings muli chani ndi chani? Mu Agma Holdings muli makampani angapo. Yes. Kuli Agma Motors imene maendesa mabasi, kuli Ampex Courier imene maendesa za mamero izi, kuli ena wana aliwedewede, Deluxe Coach imene division ina mabasi, kuli amchani commuter bus service, mabasi achitina achita classify according to grade. Yes. Awantu amba, Yes. a middle class, ose ajana kala machani. Magamba Agma trading imene imachita import zinthu kuchokera kunja, zonsezi zikuchita operate under Agma Holdings. Koma ndiye subject zaina kuyamba muno bwino nuzazina. Koma malawa mbiri akudziwa za AXA bus service. Imene so ili mu Agma momwemo. Yes, ili momwemo. Modi anthu ena made Agma Holdings akuti Agma ndiye chani ma. Mutu AXA aliyense zikwa ndi mwana yemwe. Sibona imene ija ina company koyamba. Okay. Koma panopo ndi brand name. Chifukwa makampani onsewa amachita operate zina limenelo kona yachikwa kwambiri. Yes. They operate under AXA as a brand name. Yes. Koma momo muli Agma Motors Limited. Yes. Imene ndi mbali inayoendesa mabasi. Muli Deluxe Coach Limited imene mbali inayoendesa mabasi. Kuli commuter bus service mbali ina. So tinatino umbrella yake ikla Agmayo trade name AXA. Kodi inuyo mapangira njindale anthu oti zinthu mukuchita bwino mukuthandiza Malawi muwalemba ntchito kumapeza kuti mukapangaso makapanga ndale kukhazikitsa chipani kutani anthu amati kodi anthu amapangira zimene 18 years tsopano chili chani kuyipidwa chifukwa dziko lisimayenda bwino munena zona ndikadziyang'ana mwini wache sina wandale ndina ma business. Yes. Koma business kuti yende mafuna economy yende bwino. O in charge wa economy ndani boma, in charge wa boma ndani wandale. Koma pesa ndale ya athu amene atakata pakatipa kwa ine chiyokere chakamuzo onse amene atakata pakatipa aunonga dziko lino. Chimene zipyesa mtima ife anthu a business ndali imene nchimenecho nchifukwa chake inapita kundale. Bwanji ndakali ndale mpaka na lero. People's Progressive Movement inayamba ngati pressure group. Amuluzi akufuna third term. Amipingo akudana nazo. Amalawi ambiri akudana nazo. Ife a business tikudana nazo. Ndiye tinatolerana anthu a business kuti izi tutikasira amipingo ndiye nacho kha Malawi mwina zalemera. Tiye ndiche set up pressure group. Izi afuna third term. Akufuna kuti bwezera ku one party state kumene tikuchokera. Ndiye tiye ndiye sezo thandiza ndanzathu kuti zilepereke. Nditinaigwira chito mugwirana ndi amipingo mugwirana ndi ena chawo cheni tinagwizanaso ndi mbali imodzi ya parliament taimene ndiye zinaleperekadi zinalepereka tinakhala pansi anthu monga anthu a business kuti tsopano zimene tipangene bwanji popeza pressure group amaipanga ifa cha cholinga cholinga chikatheka mmathana nazo ndiye maganizo anthu imeneyo anali kuti no tiye ndichite register chikhale chipani kuti ena mwa ife amene afuna kupitirira apitirire chifukwa izizi tikateteroza theka amene atabwere after amuluziwa sadzaifuna third term yo kapena sadzaononga zina ndiye we registered People's Progressive Movement PPM as a political party starting from a pressure group ndiye enafe takaniliramo chifukwa nthawi imeneyo nauza anyamata kuti tingatifuna kuti tikhale chipani tiye ndikamenye nkhondo kuma constituency chifukwa tikaganizana kuti tayamba kachipani mawa tikhatiri ku state house tikuzinamiza sana ndikhulupirire as a result azanga anapita pa national campaign ine makati nthawi yanga constituency wanga kumapita kwake mwa ma founding members amene anayambisa PPM amene nawina UMP nalinendeka ena usanalepera inuyo strategy inayo nena kuti tisalimbane pa national level tisalimbane ndi state house at this stage koma ife zingopanga tikamenye nkhondo kuma constituency chifukwa tikawina mipando yambiri voice yathu ikafika kuti ku parliament ndiye kuti pomwera yachiwiri ku election yachiwiri tidzakhala solid anthu atidziwa nzeru zimene zikakamba ku parliament properly coordinated we can aim for state house. I was targeting 20 MPs but at the end of the day tinangopeza ma MP 7 ndiye impact imene timaifunayo sinaoneke kwambiri
Kodi ndiye kuti anthu a business zikulu mdziko muno nkhani za ndale zimakhala zochidwi kwambiri. Zimakukhudzani kwambiri. Chifukwa ife timaona ngati kuti mwina ndale zili apo, business zili apo, business ili apo. Koma mmene kuneneramo, a business amakhala akuona kuti anthu we are intertwined. Talukana. Aliyense is a political being. Akutero. Koma sinde kuti aliyense akazikapanga kampeni. Ayi, kukavota kuja ndale tuzimezi. Mukufuna musange mtsogolero la dziko lamulira. Ndi ndale ndithu. Wina ndamene kuti ndikalamulire. Ndiye mene zimakhalira atu. Lero kavota afeso ndife anthu andale. Ndilo andale. Tifani zipani. Mulinga chipani kanu kuntimako. Kamene makakonda. Simunavotera munthu. Ndiye makonda kachipani kamene ndale eri imene. Ndiyena nampita mainstream. Ndachite encourage a Malawi kuti asazione ndale ngati za patsija. Ndale ndi zathu. Chifukwa ndale determines the direction of a state. Mukaponyetsa ngati meta khatu ponyetsera zaka zimene. Ine ndikunena sikufuna kuchita miswords. Chitengerere matipate zinthu zakhazi kusokonekera dziko muno. Boma tula azungu ine nakhala. Tinatenga boma ndi zaka 14. Yes. Ndiye mwana zaka 14 simumakhala. Ndine standard 3 if not standard 4 imeneyo. Ndiye ndale za muluzi nazo za kamuzu nazo 31 years ine ndikuzoona ndi day to day basis. Za muluzi tazigwira. Za abingu tazigwira. Za Joyce Banda tazigwira. Apita Muthalika tazigwira. Pano achakwera tikuzigwira lero. Koma ndaona deterioration throughout. Ndi chidwi ndi nkhani zimenezi chifukwa chonena kuti ena akamaona ngakhale mukuti ayi we are all political animals, ayi timakavota, ayi timatere, komabe iyi ndi frontline politics imene mukuchitayi. Ndi ena amati kodi anthu amafunako chani kumeneko. Mwina amakhala ngatinso kadyera pang'ono kuti mwapangako muli ndi zinthu ndithu, you have built almost an empire, mukulemba anthu ntchito, komanso mukufunanso maudindo, mufuna mukakhale kumene kucha, kenako you are going to state house. Kumakhala ngati kuti waledzera ndi njala yoti basi ine ndifuna ndikhale pa maudindo. Zoona komanso zoonana. Ndale ndi za aliyense. Ntchito ngati yanuyi ndi anthu amene anapita ku sukulu nkukaphunzira za utolankhani. Ntchito ngati ya ine ndi amene anapita ku sukulu nkukaphunzira za marketing. Koma ndale munthu amalowa pa stage iliyonse imene angafunire. Akufuna azikomba mmanja, akufuna akakhale ku parliament, akufuna akhale president, ndi ufulu wa munthu. Koma ndikuwuzani ichi, dziko lililonse chochitika amaongolera ndi anthu andale. Ndi anthu andale aja akazunguliridwa ndi anthu oti sakudziwa kumene dziko linena kulowera, amaononga dziko. Ndinene mosabisa yapa, dziko lathu lino linasochera. Ndili chikhulupiriro chonse kuti a president athu alero Dr. Lazarus Makathi Chakwera alibwezera mchimake. Ndili chikhulupiriro chonse chifukwa ayamba sikuoneka kuti alibwezera mchimake. Ndiye munthu wa business ngati ine kuti ndilekerere zimene zikuchitika kundale kuja. Pamene ndikudziwa kuti ndili ndi capacity yokamenya nkhondoyi kuti tiyendetse zinthu monga zimene zimenera kuyendera ndikudzichimwira. Chifukwa dziko lichali kuonongeka chifukwa cha anthu andale opanda pachi, business yanga sizakhala business iwonongeka. Chitsanzo ndi chamene dziko lathu lafikira lero. Ma business asokonekera, katangale kufika paliponse, kuba ndalama za boma kuli paliponse, zonse zija zimachita determine mmene ma business angayendere. Ndiye kwa anthu ngati ine kukalowa ndale siutsatira ndalama, siutsatira ukaba. Zikakhala ndalama imapanga business. Ma business anga osamandipangira ndalama. Nkapita kuboma ndokachita servant leadership. Njifanya ndili chikhulupiriro mwado utanyakwera. Fanda amene wanena monga mmene akhala ndikunenera. Servant leadership tikonze dziko lathu. Tinzeru tanga timene ndachita accumulate dzaka 45 za business. Ndithateza nazo ena. Ndikatero ndiye kuti inu kutsogolo kuno mudzakhala role model. Akatsonga atu amatuza anamba movutika business,
mpaka anazafika apogula mabasi kuti ife silingakwanitse zimenezo. Akatsonga atu ali mabasi kuja anafika saizi yoti mpaka anakachita contest nikutenga mpando wa parliament kuti nisingafike pamene. Akatsonga atu anakuwaza kuti zakuti parliament. So umakhala role model kuti zimene anthu amaganiza kuti zizosatheka zimatheka. Koma chachikulu ndi servant leadership kuti tikonze dziko lathu anthu amene akutitsatira mbuyomu adziona kuti kuli ma role model. Akamangopeza anthu oto akuti adaba ndalama akuti amachita zakati akuti amachita katangale akuti mauda akuti aja iyayi sana ayendetse president anthu amakhala nazo zimadetsa kukhosi kuti kundaleko ntchito yake ndi imene iyi. Koma anthu akamaona ngati Akatsonga ali business yawo mbiri yoyipa sana becha munthu chilichonse kundale kuja amanakula zolongosoka parliament constituency kwawo alibe vuto lililonse akuwatumikira anthu akumanga zipatala you become a role model kumanga dziko lokomera aliyense kumayambira pamene. Ndachezako ndi anthu angapo amabizinesi akuluakulu tsopano, inu ndi mmodzi mwa iwowo. Ndachezako ndi Napoleon Dzombe ndi ena. What's the ideal political climate imene niyo mmafuna? Chifukwa ngati tonse ngati Malawi tili ndi chidwi kuona mabizinesi akuluakulu okhazikika owned by Malawians. Osangoti chinthu ukachonoti nchabwino kufunsa kuti mwina wako Malawi ndani? Haya ndi mzungu wakuti. Koma owned by chimene chimasowekera ndi chani? Chimene mungapemphe kwa anthu andale inu ndiye panopo ndinunso mmodzi mwa iwo. Chimene mungauze kuti tatiyeni tipange ensure zinthu izi. Ma businesses akula ndipo alimba kuno kumala. Ziko kwambiri. Funso labwino ndikuwuzaniza. Boma likhale ndi chidwi choyendetsa ma business pa administration. Mukutanthauza chani? Administration ya boma ikhale yothandiza anthu amene ali ma business kuti ma business awo azipeza bwino. Oho. Anthu aboma akhale ndi chidwi chotenga ndalama mbajeti yawo zothandiza anthu amene ndi potential amene akuonetsa kuti awatu angakwanitse. Ndikupatsani example yabwino ya ku South Korea. Zinachitika ku Malaysia. I'm sure ku Japan kalero zinachitika. Kumene boma linabwera ndi deliberate policy yoti tiyenditenge ma model makampani kuna 100 amene akukanga tiyeni ache akudziwa chimene akuchita tiyendite pampu ndalama into ma business amene oho mukamona ma Hyundai mukamona ma Samsung mukamona anthu amene achitana amangi ngati sakulakwitsa nambala ndi 100 companies anthu za indigenous individuals ora naye mitsaoka boma nkwauza panga ndi budget ya mmene mukufuna kuti business yanu ikulire tikupanga ndi fund. Government public money do them. Government public training programs do them. Government public all the guidance. Pamina kanga kutsetsereka wadzutsa. Yes. Mpaka na pano anamanga ma business olimba. Kumane pasa anthu maiko akunja. Kupezeka ali kuseku no. Ku Malaysia anapanga chimodzi. Privatization ya Malaysia inapita ku Malaysians. Government inanena kuti tukufuna ma business osa aboma tapatse ma Malaysians andizinachitika. Anapatsa ulere a business kugwirana ndi achani ndi ma employees ngokhala ndi ma share. Mkwauza ngati technology ilipo yoti sitingakwanitse mkwawo tsekulira so njira yoti mukhoza kutani kuita nsema foreign investors kumasa zatenge controlling shares kuti abweretse chani technology tikukupatsani simukulipira chilichonse komano chimene chichitike choti amene apezeke kuti sali serious company kutsetsereka talanda popanda kulipira chilichonse pa stage iliyonse ya business. Koma ungagwire ntchito zimene zinachitika ku Malaysia ungagwire ntchito ndiye mungamva ku Asian Tigers good number ambiri mwayo ali ku Malaysia chifukwa cha njira imene iyi ya boma chimene kuti napa nchani boma lisamango limbana kuchita invest kuti apatse zaulere apatse mafetereza aulere zimene zija yesi nzothandiza koma meta zichitira administrator kwathu kuno palibe meta pindula popanda ma follow up kuti adziona kuti fetereza aulere uja ma yield amene timayembekezera akumabwera adini kuti anthu akuchita graduate kuti chaka chino chaka chamawa tapatse fetereza aulere chaka chamkuja
akwanitsa kulima chimanga chokwanira anagulitsa china andakuzotani kuima pawo katsopano zonsezo mungazizungulira simukuziona popanda follow up iliyonse koma tasakuza chuma chosatheka zimenezo zimene anzathu Malaysia anati iya anthu atiyenda achite guide nkwauzaso kuti mukalephera at least business yetu tani tikulandani success rate amene anakwanitsa kuchita ndi ambiri kuposa amene analephera ndi chimene mapempha boma kuti ayambe kuyang'ana business industry iliyonse kuti awa tingachitire chani ndalama apereke unaona ngoti mabusiness aya akachita bwino misonkho yabome matani makwera fomwe kuno kudzana munachukaro ndi account number 1 itu account number 1 account makumbukira pakana kakatuni kena na kujambula makandidate wonse awalankhula ndi akuti Mr. Mark Katsonga Phiri abolish account number 1 anu funda ndiyo wewe basi munakayikhulupirira pemene imene chasinzaisiya abolish account number 1 ngati dziko la Malawi likufuna kuti ndi chitukuko chikhale paliponse account number 1 itsetsedwe oho ena amati kuti ndalama zabo mazizipita kuti account number 1 ikhale coupled igwirane ndi kuchita decentralize tax collection okay kutolera misonkho pano kumva kuti misonkho ingojedwa ingotani for its policy inewe kuti azichita konfaini kwa anthu ochepa account number 1 mwino wache amene amachita control ndi president basi zimeja ziti tikhale ndi central government account ndiye tikhale ndi ma district accounts ndipo MRA ikhale boma lililonse adzitolera ndalama pa boma paja starting from the indigenous even the smallest business yang'onong'ono tachite build azikhale ma training program otani azikhoma misonkho yawo mukachita zimene zijazo mudzadabwa mdziko lino chifukwa mwapatsa anthu confidence adzidalira akati ineyo decentralization akati power to the people mphamvu ku anthu ndi imeneyoyo kumalawi kuti mphamvu ku anthu imakhala yapakamo sindingati ndakupatsani mphamvu pamene ndikuti salary yanu mukalandira idzibwera kwa ine bambo anu ndakupatsani mphamvu imene ayi ndi zimene timachitatu tikuti koma ndi misonkho koma ndalama azitani tizikasungitsa kwa president ku account number 1 you never prosper apo ndiye sindidzachita badge boma ili I'm happy 18 years imene ndakhala mndale ndinali ku opposition pano ndili mboma ndikhala ndikulimbana nawo nkhani ya account number 1 chimene tikumafuna kunena kuti tiye tichite decentralize ndalama zipite kwa ene ya cha Malawi mukayigwirira ntchito ndalama mumayigwiritsa ntchito mwanzeru yongo kupatsani mumayigwirira masatani chifukwa ndalama zije zimakhala ngati zikamapita kumudzi akungoagawira ndalama za boma pamene anthu akumudzi kapatsa mphamvu zitolani misonkho out of misonkho imeneyi percentage yakuti zipita ku boma percentage yakuti zigwira ntchito pa council mudzaona zipsinza sima kodi akupatsa nkoni udindo mboma udindo wanji augawa aluma udindo to kuna ugawe unduna unachitika mapiyesi so naona kalisti naona yang'ana Mark Katsonga Phiri osamuonapo iyayi kodi koma mukuyembekezerabe mafuna unduna mukuyembekezerabe ine ndi kusangalala kuti ndine MP ndikutumikira anthu akwathu oho ndikusangalala kuti lero pano ndili chipani cha mboma za maunduna zimene mukunenazo ndi za president yenyachi chikadzakomera apresident akuzatiganizira chikapata kwaakomera ine ndili happy kukhala MP chifukwa mmene ndalowana mboma kuti ndili chipani cholamula satisfaction yanga yonse kukhutiritsidwa kwanga konse kunkhani ya ndale kwafikapo ndi mawu za anzanga kuti panopo ndikhozana kutani kusiya magloves anga pansi ndayigwira ntchito 18 years tinayamba VPM 2002 mwa founding member anthu imeneyo ndinatsala mu ndine ndeka time to put down your gloves. Are you putting down your gloves anytime? Now to fight. You gladly. Political fight. But only an economic and commercial fight. Mr. Mark Katsonga Phiri, we have to wind up this program. There's so many questions I would have loved to ask you, but we still have to wind up. But I've got a set of questions which I'd like to ask you, to which you can only answer yes or no. Okay. The first one, though, you have to tell me your full name. What is your full name?
Mark Katsonga Phiri. Do you have any tattoos? No. Do you have any piercings? No. Do you have children? Yes. Have you ever shot a gun? Yes. Have you cried over someone? Yes. Have you fallen in love before? Yes. Have you killed a chicken before? Yes. Have you gotten into a fight before? Yes. Have you gotten any surgeries? No. Have you stayed in a hospital? Once. Have you donated blood? No. Have you ever smoked weed? No. Would you smoke weed? Not at all. Have you ever drunk alcohol? Yes. Do you drink alcohol? I stopped many years ago. Have you broken someone's heart? I should think so. Do you want to be president of this country? I gave up. Well, he gave up. We end it there. Thank you so much for your time. I really appreciate. We still are to select our last song, though. What is it going to be? One Love. Yes. You have talked about love, yes? Yes. So why don't we go back to those good old days? Yes. One Love by Phil Collins. One Love by Phil Collins. Metamalizia program ya Cruise 5 kuyeza ndi Mark Katsonga Phiri.